Mantap. Ini kok segini? Tapada de marohata, tapukama parminggota, marede mahita. Puji Tuhan di mana, oh
mahita jongjong. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parabadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Saya tongdo mamerengi mataku tu Jehova, aibana do mangenet patu sia jorgong, saya di do pakom au, jala asi roham diau, ai pujung jalan adangol doahu, hodo ali Jehova di halungutur rohaku, ale de bataku marhaposat tu hodo au sayunang pailau. Haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, para si rohana sumurung, nama dok moliate mahami tuho, sian nasa rohanami, ala dilihoko anak muna sesadei tuhamatian humokopami, asaw nang mago na porsea di ibana, alay asa hanguluan na saliling nileleng na dinasida, tatak mahami, ale amanami di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus, nagabi habadia undoh hati korat dihami, sesesa madosa nami saluhut, ala ni pelean na sundenggan, na pinelehon nai humokopami, say peleng mapinggolmu, tutang yang nami, jala asima roham dihami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahamu. Maredde mahita. Tatangi homa patik debata, ima ulau ni apostol biditolu, mamukasen ayat 10 sia 1:20. Atong pauba jala paulak hamuma rohamuna, asa tarsesa dosa muna, asang giat ro akka ari hahilasan sian adopan ni Tuhani, jala asa disuruh Tuhanmu Yesus Kristus, songon naung tinahina nahian. Ido sahatna, atong rak mengidogo mahita sian Tuhan debata, ale Tuhan debata, saya pargugoi mahami, mangulahon hobar tupatikmi. Amin. Maredde mahita.
mahita jongjong. Tatopoti madosata martangyang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomo roham mida hamatian ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadiko dalanna asa mangulu ibana ido di pangido roham. Alani ubahin hupangido hami. Saya sudah tima toru-torum asa unang mangunai betu hami. Saya sesa sudi dosa nami asa mangulu hami di bagasan asin roham. Saya pergugui mahami, asa margugu hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhasan ni dosa. Songono dohata ni Jehovah, unak kumabiar ayaw do siluluhoko. Nunga pola hujo guarmu, au napunaho. Hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Hudul mahamu. Kor ina Kamis.
Mare de Mahita. Tajahama hatani debata trupuk epistel di minggu okulion tersurat di Yesaya bidul 55 mamuka sen ayat sada saat rodi ayat sia. O sudihamu akan namauas romahamu tuaikon jalahamu akan nasomar hepeng romahamu manuhor mamonggoli dohot mangaton sai romahamu manuhor anggur doh susu munak pola marhepeng manang marpanuhor. Buah satu mandasing hepeng hamu tuna sotau hamuloho. Jalanan nyomon muna tuhon nasa tau pasonan hamu. Saitang nyom hamu maaho. Asa panganonon muna natabui. Jala bosuron rohamuna ditabo-tabo. Tarehon hamuma pinggol muna jala roma hamu tuau. Tanghio kamuma asa mangulu to dimunai. Jadi bahenokum matuhamu padan saleleng nileleng nai. Ima padan parasian nasi tongi tu si David nasotupa muba. Idaman si tindang itu akabang so imbana hilehon. Bahen partogi dohot silehon atiku akabang so. Idama bangso naso tinadam hian ikut jowo mudo. Jala bangso nas tumadaho ro manahopiho. Ala ni Jehovah debatam dot ala ni nabadia ni Israel ainunga marmulia ho dibaen. Sai dului hamu ma Jehovah bisan tarbahen dope jupang ibana. Jauh hamu ma ibana bisan jonok dope ibana. Sai ditadikon halak parjahati madalanna jala jolma pargeduki akka sakapna. Sai mulat maibana tu Jehovah asa marpangulahi rohana midaibana. Dohot tu debatata ai buas dorohana mana lesei. Ain dada pikiraku pikiran munai. Jala dada dalaku akadalanku nina Jehovah. Ai songot tibu ni akka langit sia tanaon. Songon nido tumibu akka dalaku sia dalam munai. Jala akka pikiraku sia pikiran munai. Ido sahatna martua do akkana tumangion hata ni debata jala neopopsa. Amen. Mare de Mahita.
dako maha porsiau tai, songon na hina tidako ni dongata sah porsiau disadok portibion, rak mahita madok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, nat mo palangi dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhan ni si Maria, nagabe-gabean satod di parbadia, adorang suhabubuhan. Ido tuhata, natumaon na bernit, di panghuman ni silatus, namati terpacal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanuatoru dong ditanom, namulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lahulu tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di todi parbadia, jaladong sadahuria nabadia, uri hato panyalak Kristen akka nabadia, dohot dihasesan di dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu sogo daging halak nong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Kor NHKBP.
Salum. Tabegema jala tapayhud ihut tikting minggu sadarion. Perlu pinaboton hami tikting lengkap dot acara minggu buima taida marhite undu scan QR na adong di harotas lembaran parjolo naung tatiok B. Guar minggu sadarion minggu okuli 23 Maret 2025 setongdo mengaranapi mataku dopak Jahoba Psalmen 25 ayat 15a. Topik bau baroha asa unang mago. Tikting maragam parjolo ucapan salam. Parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton. Selamat hari Minggu tusude ruas ni huria naman dohoti parminggon sadarion. Jala akad tamue nami nasadarion dope parjolo sahalip marminggu di gerejaon. Upasat hamima hata parhorasan sian huria jala selamat beribadah. Di pasu-pasu di batama hita marhite parminggota sadarion. 2. Hata selamat ulang tahun hatu tubuh dohot parsaripeon. Hami parhalado gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton. Selamat ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun parsaripeon. Turuas nama ulang tahun di tanggal 10/7/20 Maret 2025. Saya dileon di Batama Gajang ni umur. Hahipason dohot akalas ni roha. Hata ni di Bata tu nama ulang tahun sian Jesaya 41 ayat 10. Unang ho babiar ay ahudo dongamu, unang biahaton ho ay ahudo di Batam, au manggogoi ho, uhud mangurupi ho marhite-hite siamun ni hati goraku. Akaguar nomor ulang tahun hatu tubuh do parsaripeon, boy mataida di infokus ni gerejata. Tolu, pilihan 2A dohot 2B. Parjolo, minggu sadarion, papungu pilihan 2A 2B dohita, tu haperuan huria dohot sentralisasi. 2. Di hari Minggu tanggal 30 Maret 2025 nanengro, papungu pilihan 2A dohot 2B dohita, tu haperuan ni huria dohot sentralisasi. 4. Pendaftaran kelas marguru reguler tahun 2025. Dibuka huriata do pendaftaran murid parguru malua sahat tu tanggal 31 Maret 2025. Mamuka marsiajar ima di tanggal 6 April 2025. Akayanakon ni huria nanayang mendaftar di pangidoma surat hatorangan sian situawek. Uhud melampir hon fotokopi surat tardidi. 5. Parjamita. Namar jamita di parminggota sadarion ima amang pendeta Dr. Robert Siagian MTH. Nasida ima pandita HKBP na baru pasidukon studi doktor. Jalatong paimahon penempatan sian kantor pusat. 6. Dewan Koinonia Parjolo. Hasil evangelisasi KUR. Hasil evangelisasi KUR remaja na Posobulung di Minggu tanggal 10 Maret 2025, Minggu pagi dohot Minggu siang, jumlahna Rp172.000. Maulia tema di pasahat tu amang dohot inang, lau mendukung pencarian danai. Saya dilehon di Batama pasupasuna tu hita. 2. Pertangyangan remaja na Posobulung. Di hari Sabtu tanggal 20 Maret 2025, di Patupa do pertangyangan PHD remaja na Posobulung. Masuk pukul 19.30 WIB. Maringanan di gedung sekolah minggu. Domu tusi pinangidoma tu remaja na Posobulung na adong di huriata. Asaria mendohoti partangyangani. 7. Dewan Marturia Buima Tajaha di stensilan warta jemaat. 8. Dana spontanitas mengurupi kas huria atau operasional pelayanan huria. Di Patupa Huriata do pengumpulan dana spontanitas mengurupi kas huria atau operasional pelayanan huria. Alanii di bagasan mingguon. Rodo tu bagasta pangulau ni huria na niluhon ni Padita Resort dohot Bibil Pro nang situawek mendapoton
ruas nang parhalado narade mangurupi huriat taon. Posdo rohanami radedo hita pasaton panupahion narikot tu huriata. Saya diukap debatama rohata salukna jala martamba-tamba aka pasu-pasu ni debata di bagasan ngoluta. Nomor sia acara pertanian wek. Acara tersendiri jala di Patupa Sian Huria. Nomor 10 inganan pertanian wek hari Rabu 1 Kamis tanggal 26-27 Maret 2025 Buima tajaha di stensilan warta jemaat. 10 sada torop ni ruas na mandohoti pertanyaan wek tanggal 10 sia 1 tanggal 20 Maret 2025 tajahama di stensilan warta jemaat. 12 torop na mandohoti parmingguan sekolah minggu tanggal 16 Maret 2025 tajahama di stensilan warta jemaat. 10 tolu torop na mandohoti parmingguan remaja tanggal 16 Maret 2025 tajahama di stensilan warta jemaat. 14 torop ni ruas na mandohoti parmingguan tanggal 16 Maret 2025 tajahama di stensilan warta jemaat. 15 jadwal pelayanan ni huriata di bagasan saminggon Boima tajaha di stensilan warta jemaat. 16 ruas na opname di rumah sakit dohot pemulihan di Tonga Bagas. Na parjolo Nyonya Sianipar Borunadeak Sianwek Jordan opname di rumah sakit Bunda Tamrin. 2 Nyonya Simatupang Borunababan Wek Betania opname di rumah sakit Adper Medan. Tambahan Inang N Boru Pakpahan Sianwek Jeriko opname di rumah sakit Adpen. 5 Kaguar Namar Said opname di rumah sakit Sian Tonga-Tongani Huriata. 10 pitu petugas kur tu minggu naro tanggal 30 Maret 2025 minggu pagi jam 8 kur Wek Nasaret dohot ama. Minggu siang 10.15 kur Ina Kamis Ina Galilea Ina Betania dohot gabungan sada. 10 lalu nama make gedung sekolah minggu dohot gereja tajahama di stensilan warta jemaat. 2 Rumawi warta keuangan sentralisasi dohot non sentralisasi keuangan diakoni sosial huria dan keuangan pembangunan. Laporan keuangan di gerejata tu sentralisasi dohot non sentralisasi Boima taida di lampiran kolom parhepengon di huriata di minggu sadarion. Hami mandok moliate tu sudir ruas napasaton pilihan bulanan menang tahun perpuluhan hamulateon diakoni sosial pembangunan ni huria di Batama nama masu-masu sude ruas ni huriata horasma. Maret de Mahita.
Damai debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima mengaramoti ate-ate do pikira munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tuhamu amang inang nani holongan ni Tuhata Yesus Kristus. Horas madihita. Selamat hari Minggu. Horas. Horas. Mulyati madi Tuhata. Raja ni huriai nangamat tapat di taresota. Amang situa inang situa. Namonomu sion ni roha. Asa marsaur hita sadarion di bagas coron di Tuhata. Marhite-hite hatana. Ala odo pe amang inang par saurata na berjulu. Lo samuma pada daun satokin hadiroku tutonga-tonga ni hurian itu hatta. Au padita mengantar Robert Ferdinand Siagian. Siagian siya beribatali si Gupar. Inoku Mutiara Sinaga. Sian Gorat Pulau Samosir nama Ceuli Ra Humurang apala otit nama haulion di Samosiri do surgu hasonangani ra ate. Alani hakabibi dang alani hakabibi ngahudalani satopak portibion. Udalani Australia. Udalani Pulau Bali. Nung sa tao di si bah gabila masih gogor rohaki, sion rohaki mangi de Pulau Samosir. Yang arong tudusan ni Pulau Samosir ulina ate. Jadi akan naing honeymoon unang pola say Sipangkaron ate. Iko lau tu dia do. Tu menara Eiffel. Lau tu dia mesti. Akatua kadanau na di benua nasi. Habe umuli do dana tuba ate. Umuli do dana tuba. Umigo do latu na tuba. Jadi asabui di ba hebengi manur deban ni na boru ate. Manur deban ni nang tua na tulang unang sudah di horus lau mamereng menara Eiffel. Mulai saya ni bersali musi bersali musi tu na boru na. Betul ate. Ya. Jadi amang inang nani olongan. Inang si matua boru siritonga. Inata suri pada boru muna parumay muna emi si mangusong boru ni raja Sunat Malela. Ngataruliha anak kami sada boru guarna Rahel Hasianna Siagian. Itu ngata di mana waeng anon mangilili kau tuang mo manginang nani olongan. Tungra di maju hamu manginang mangaleon. Sakidok mata tikimunay manangion. Po pumunan non marede di si amen tor mamalu biola memana mamalu biola mangendehon guar nito hatay Yesus ngulu nito diku marbiola dungi hubilit Yesus tuaki marbiola. Jadi manggili kau tu kamu makoh maju kamu satokin sekidok mata tapola sudah tina lawar bona tahun ni mararisani ya deh sekidok mata om dungi saya mana marbiola tor marede memana anggo tor rumah mu julu ate amang inangda asa masyala kita julun asa unang tugang asa unang sudah tong akaulon nasing na macayarga amang inang ni nolongan ramai tamajaha hata ni debata nagabi barita na uli di tonga-tonga ni minggu tasadarion minggu sadarion iman tersurat di Evangelium di Lukas bidu 10 ayat sada rodi ayat 5 marsori mahita majaha adong manaro ujui pabuahot tuibana tarengotu akahala Galilea na di duruson silatus dohot mudar nasida gabe saur tuna pinelehon nasida.
Udok madihamu dang angko somu baru hamuna lau songoni do hamu magus muse. Udok madihamu datung angko somu baru hamuna lau songoni do hamu mago muse. Amanginang na niolongan. Ada orang so niudu ta jamiton mangireli kau tuhamu tungradi mahamu amanginang manomunomu yelon. Yelon mapultak sian ngulu pertanyaan aku ngulu pangarim-arim aku taringot tu perdalan ning nguluku seliling 20 tahun perbudion. Seni do bicar yelon. Dang nama niru-niru dongan nasing. Ati bedingkan doma niru-niru te. Aleona tong sian ngulu pangarimang-rimang nyoku na martuhani nagabi pedita. Nga 25 tahun. Amanginang nenolongan molo usuku kamu amanginang. Apa kabar amanginang? Lubi tibona ai malusna ade. Apa kabar amanginang? Lubi tibona. Apa kabar amanginang? Lubi tibona. Haleluya. Ai ma. Jadi di huri-huri nasing saya marsaringar do haleluya. Di HKBB tong do saya marsaringar gasak haleluya. Betul. Kadi mau nak di godang mula-mula ni ibadah HKBB tor haleluya. Haleluya. Kator itu godang mula-mula na. Ujung dapat tong do haleluya. Ate. Jadi HKBB hurian nagok haleluya. Hurian nasing hurian nagok haleluya. Jadi mulai mar haleluya HKBP mar masmur me. Jadi HKBP itu hidup dalam masmur. Jadi amanginang bersukun. Apa kabar amanginang? Lubi tibona. Haleluya. Tahu jujur amanginang dah? Apa kabar amanginang? Lubi tibona. Haleluya. Apa kabar amanginang? Lubi tibona. Haleluya. Apa kabar HKBP Immanuel? Lubi tibona. Haleluya. Arung dunia tu dua be ate. Nah, dua. Napa dua hon? Ise hita manginang sisianna hasianna. Itu. Ate. Jadi itu sen berita na uli di, se Bible di. Jadi sotong mero hatta mangidah di rota. Diti. Unang huro hatta mangidah di rota. Sangat piye duhita di bayar di bata. Arga situ tu hita di bayar di bata. Ise ita. Amanginang nenolongan. Ise ita. Sisi anna hasian. Dua dulu. Ise ita manginang. Sisi anna hasian. Ise HKBP Immanuel. Sisi anna hasian. Hasitong na holani be patik holan alus tu suku-suku na dua be patik ibaga sa rohani na poso. Ngabui rajuman naung sude bibeli pati ibagasan ate-atena ibagasan rohana di ring-ring do uto-utona. Ola ni be. Jalan ni rajuman na julu aka oputta aka pendahulu aka perintis aka siton snabur haga bibe loksum ahon Immanuelon hudajumi atipe dak paju pangaro nasida hudajumi sai margurasa do bagasan rohana sida akap amatay inatay oputay ima kasjulu narotson pajong hurion hudajumi tagan di bona basugi nasida manang na di sipahutari manang na di ronggur ni hutai manang na di barlidani manang na di siubahubagi ade margurasa do bagasan rohana sida Immanuel Itu bohalna Exodus itulah modalnya spiritual capital. Imatan ni naposo. Spiritual capital modalna bohalna dangarongan lagi modal nasi. Modal ni akan itu ta di tahun 50-an. Baru merdeka sih. Nah apa etan ngulu sih. Maet pait itu ngulu. Tahun 50 satu akhir 60-an pait ngulu. Mengadu boras pe maul hian.
Ali barani halaki Rosian bona basugit. Manadiko bona basugit. Mudalna persekolana daong. Mudalna sinamo daong. Mudalna Immanuel. Mudalna manginang. Mudalna manginang Immanuel ida mudalna. Nangarung niya manang mudalna. Immanuel. Donganan di batado au. Donganan di batado hami. Donganan di batado inokku amoku na hutadiko di bona basogi opuku. Immanuel. Au mulu marah mudimi bahasa Batak. Songona Setabi, songona siar-siaro do deh, songona siar-siaro do. Alana bahasa Batak ini macam holongi, mulu bahasa Indonesia, songona herma saudi. Mudimi bahasa Indonesia. Eli mulu bahasa Batak, alana tu Berbula-bula sian rohaki, hata bataki. Jadi amanginang, dung sahat akan tua-tuata, dung sahat aku pukta, tu si berantason, dohu meliang na. Dus matong panidang yun na, Immanuel. Ujung na sida pesada marwana sida mangguari hurion hagabipe Immanuel. Lapatan niya manginang, tuduson akan na tuatan na jolo, tuduson akan uputan na jolo. Hajalah kita do manang tudia pede, asal ma porsia hita Immanuel. Ada amin. Songona soano galak do be, ade. Songona melak do be na. Baik kamu jo alus siator di Immanuel. Sator marsasa do. Tudoson akka putta akka natutuata si totas nabur hajongjongan ni hagabepe manolon hajalan nasida do ibu kota Sumatera Utara on sian habogoson sian otik ni sinamut hajalan nasida do marjabu nasida son ala porsia nasida Immanuel ala tinggil hata nasida tu hata ni suru-suruani tu hata ni padu suruai Immanuel tinggil. Jala kita pia manginang, pinoparmuna pia manginang, akasudun na poso, hajalah hamuna do, hajalah hatta do, ujung ni portibion, maulo porsia hita di Immanuel. Maulo porsia hita dia Immanuel. Ilo manginang. Dang terhirip pita maulo sepos rohata di Immanuel. Jadi alania manginang, buy madohonot tatong. Parsaoran niya kauputta doho tuhata tagan dibo na pasugin na sida na marbungarani ido buhal na sida majalahi tano pangaratuan tano pangaratuan don guaron na julu tikisin pipiang lalu dia mu mangaratu bain na tudia tumiden sonari do dang guari be mangaratu sian siatar tumiden nanti ba molo na julu bidanon di buku kota Sumatera Utara halak na dituba iripudo nahon bidanon ujung ni portibion kan ala ni mall ni transportasi nuaing do sembilan tu siatar sembilan tu parapat sajom segido mata ti anggur julu badak ka jalano ngerti tikis dia imidan isatar mulo itu gino pukuau ngerti rotu midan songoni mamba do lo todiki apuku na judo to ngai tibutu midanon sahalak perintis memana sinaga. Jadi majalo tukor di mana, tukor harajau di mana tiki nung matue mana. Sian pengurus di sinaga. PPTSB, pembunuhan tugas sinaga buru bere. Jadi akahalak narosia samosir, neng masikola mang na mengaduli karejo. Toroma itu bagas dipuku di gang sepakat. Si penglimunan. Dangarok kebeng murak pola persoalan romamu jubici satu jabu sai jabu ham mengkararina amanginang nania longan mulai hati ma di debata na manise na saya mamakulingi akau putta na julu mamornohi hatan di debata tu hati-hati nasida gabe hatan di debata partogi di nasida apa partogi Panglima, penuntun
mercusuar, aido bertugi, mercusuar. Biar doa manginang. Mercusuar yo hatan di bata di tongkat-tongkat ni guluta sekeluarga. Bertugi do hatan di bata di tongkat-tongkat ni kita sekeluarga. Mercusuar deh. Jadi pos roha mercusuar deh. Itu harorota sedario nanti. Harorota sedario. Jadi lah saya kira aku baju pang nak kining do babatu aku. Pajitan, nanti pajitan. Aku bendahara ni Universitas HKBP Domain Senina. Buh. Mau lihat hati Tuhan aku kan jenderal. Nanti ala anak pulau pajitan tu ngido komandan kepala suku nanti. Tu di Bangarna nanti. Mulai hati kurang babatu niku. Wah, bendahara umum Universitas HKBP Domain Sen. Mulai bola sa generasi naik 10 tahun 20 tahun naik 25 tahun naik dang ulang di bendahara umum HKBP masih bentuk lulus dia HKBP Immanuel nama bendahara umum Istana Republik Indonesia. Ada amin? Ada amin? Asir aku ada nak kena mekel dua tulu ala ina. Ala nodok bendahara umum kita Istana Republik Indonesia. Kan itu laki kayak hai. Nak kini kan? Immanuel, jala dumutusi aruk eden dalam buhir aku. Lobi timbo na do pesian bita. Jadi dak pola tornaung setibu bitang yang melodok bendara umum Istana Republik Indonesia. Dang do be ate. Habe lobi sian bitang do sakam ni bata si basa tahun na tu ida. Lobi si bitang tibuna. Lu bisa bintang tibuna. Rahel, sebentar coba nyanyi. Lu tibuna, maju ke depan. Hanya satu ayat. On sada ede nama celo muhir aku inang na burju, amang na burju. Tanpa iringan. Tanya kok kamu inang, opung, po pumunaon, asa lem pistar marende memuji debata. Lu tibuna. Melihat tema beruasian. Duduk ya. Amang inang. Lubi tibuna siya bitang sakap ni debata si pasau tonna dinguluta. Hayo saat itu tu si berantaso dang nong lubi siya bitang amang inang. Molota bilang-bilangi isi hita. Tang remang-remangi isi hita. Isi oputan na julu. Tahun 50-an ni. Ono puluh tahun na salpu. Ngalubi tibuna siya bitang. Hatuaw nong sa hatuaw mo manginang. Hatuaw nong sa hatuaw babatuwa ki. Bendahara Universitas HKBP Domain Sen. Nina mang padita. Si majutak. 4 tahun naik 70 tahun ma. Hilahir 4 tahun naik 70 tahun ma HKBP Immanuel. Tanyang ta. 70 tahun HKBP Resort Immanuel. Mulop di pajongjong debata pitu halap pembesar. Pinopar ni HKBP Immanuel. Pitu halap pembesar. Adung main di pusat, adung main di ibu kota, di provinsi. Ada amin? Ada amin. Halay aham manginang. Aham mabuhalta. Pasaw toni. Ilo manginang. Alan ilo ubahin. Guarni po pemuna beruta. Satu ngalusi guarni. Guarni beruta. Magira, Wida, Rahel, Betaria, Siwana, Pasiana, Siagian.
Siagian. Ya, Magira huida. Magira ahla patanda. Hatop huida. Rahel betaria siwana. Hira bahasa Jepang siwana. Apa artinya? Dia naungi. Beta marsisio tubonani atajawanina. Marsisio siwana. Hasiana. Siagian. Isi hita manginang. Sisiana hasian. Isi hita manginang. Sisiana hasian. Mau pakai paduan nela Batak. Isi hita manginang. Tapuk ni hati-hati itu hatta du hita manginang. Tabuni di. Hati. Tapuk ni hati-hati itu hatta du au. Tapuk ni hati-hati itu hatta do hita inang. Tapuk ni hati-hati itu hatta do hita. Hakabi pereson Immanuel. Macai harga do hita di ruhani di bata. Ngai useho mudarna, ngai di useho hosana. Makokopita. Marite iti hama matene. Ada niya manginang. Saya tinggil masih bare otta. Saya tinggil masih bare otta. Tuhata ni tuhata. Saya tinggil. Jadi nguluon marbungaran manang nadang maca di tuhon hatinggilon ni si pareota, hatinggilon ni rohata tu pakuling ni debata. Itu. Selew watahon. Ngulut tahun marbungaran manang nadang paet manang na tonggi martua manang na so martua macai di tuhon tinggil ni si pareota. Tinggil ni rohata tupak kuling ni debata. Maca di Tuhan tinggil. Serep ni rohata tupak kuling ni debata. Asugari ma sisianna. Ima tebuna hatai. Asugari ma sisianna hasianna. Nanaing korupsi. Manangi suara ni di bata, marhiten nasa berlobo-lobo tarotot na, korupsi triliunan, sugari ma, serep rohana, tinggil rohana, manangihon suara ni di bata, dang marjay mana, dang marjay do inat tanah, dang marjay do anak konna, ale rumiko dari rohana mangalian helikopter tu anak konna, ulang tahun anak konna, manangisi me, itu, rumiko do. Habe ahado amang sa sitong na sileo-lehon na maciarga sien na toras tuakan akon na. Ahado sileo-lehon, ahado warisan, ahado tiatianan na umarga situ tu, naso tartuhor, sien na toras, sien akaupung, tu pinapar na ahado. Nama baik itu na umarga manginang. Tanong na umarga sini, nama baik. Good name. Ido kapital nama C harga dang tertuhor. Jadi amanginang muluso tara baik kita mengalihon tiatianan jabudo sinamot menang naah betahu pinomat nama baik orang tua itu. Hido amanginang. Jadi mulu ilian amat TB helikopter tu anak konei abe nga narabidana amat tei satu nama ate anak konei. Paik dilala. Jadi dang dia mau debat hitam marjia lah nido. Saya dipakulingi hitam manginang. Itu tong na masa diturpukon. Saya dipakulingi debatado sudah jolma. Dipakulingi debatado sudah jolma. Ale nadiba mangasangi nadiba. Una kami jemitai nina. Merhut soko. Ale Yesus merhut soko. Una ko soko. Laos kanon. Una kami jamitai. Ay natigor no hami. Yes no hami. Darong nahurang pangalahon nami. Nido. Halak Galilea na di tipa. Na halak Galilea na mudarna di Duruson dohon mudar niya kapilian. Akaido na si jamidamu. Da kami nina. Halak na di Siluami, na di Tipa. Di Siluami, siya pula lagi. Ido, si jamidamu, dah kami nina. Dah kami halak na di Jerusalem. Si jamidamu.
Ami hati kor hami julun di batain. Dak kapak kulingan amang inang, dak kapak kulingan. Ujungnya manor solima. Sao mahatan di bata, songon na dino nei. Anggo somu baru hamuna lau songoniru hamu mago muse. Jadi di basenari Jerusalem, kami pangisin di Jerusalem dah kami pangisin di hutan ni di bata. Itu dapatan di Jerusalem. Hutan ni di bata. Kami pangisin di hutan ni Jerusalem dami. Dangarok kami na hurang. Tikor kami yes lo kami sudah cenak na hurang. Ni hal silomi do si jamidah muna. Adong mahatan di bata. Adong maha habisun nila bata. Unang sumolsol di budi dada si baingot na suada. Hibetia do halak bata ki. Memang bata itu luar biasa cerdas. Luar biasa cerdas. Luar biasa bisuk hamu opung nami. Na mamemehon akapuda. Guda kiedo puda ni habatahoni. Na saurdot. Na sahosa. Dohot. Barita nauli. Guda kied. Unang sumolso di pudi. Dada si paingot na suada. Jadi ganup hita hasien ni bata. Naing mangalaka tuna soture. Tuna pilit. Saya taroto hadu hita. Taroto hadu hita. Panggoran iro hatos turmangudu. Berdebar. Ima suara nasia debatai nasai manonui rohata. Unang kasihan. Ujungnya akan natinggil tumangihon, imana meluas yang marah. Jadi itu manginang nani olongan, itu nanek pesta honota, marite paskah, roh Yesus. Tutong-atong-ata, saya manise hita, saya mamakulingi hita, asa seolo hita, tinggil tumangihon hatana. Asa seolo hita paibaruhon panguloyota, tu dia bata. Jala itu si pesta honota ditiki na sopola liling naik pesta paskah na buluni. Jadi amang inang nani olongan so unido tu hatai sai payuti untuk kita, sai payuti hod lakata bugasta dangolo imana so masadi marmuru-muru kita. Alana hita hasianna, alana hita sisianna. Dangolo ibana hita mago. Jadi lomohia mama seru aku tong marningo sedenai omba parpudi. Habisun nela batak nama ceuli ame dang loja aek punganina dang loja aek ima. Jadi tarkuar midenon tong don tanu batak ale deba aka datutua nami kepala onom kepala bitu ngadiba somarningo hatatai ale anggo tod dini hatai dihanguludo ale makatahon hatai dang be deba dingo nate ai malana usura mai aka habisun nela bataki habisun aka puta nasa urdot nasa todi tu bibel tu hatan de bata dang loja ai payutihut rura ida maginang ade dang loja ai payutihu rura dang loja ai payutihu rura dakya loja natoras payutihu to bogas nya kana konna manang na mangarsahi mana bogas nei manang na so mangarsahi mana dang loja inok ku saya madok kasih anak sepanjang gala kasih ibu sepanjang jalan so do nang inokku mulu bereng mana turun yang mana itu duluku ade asal nama itu duluku nak pola bereng mana ali joncong jo inoki mama bisa duduk sebentar berdiri sebentar so do inokku namar guar mutiara sinaga ala inokku do agak berdida berdiri sebentar berdiri sebentar bisa sebentar om inokku mang inang na burju 70 tahun ade. Jadi saya mau lihat doa, jadi saya terodo iluk kumulo bereng inukun. Ala inukun doa ke pedita. Najulu macepait ngulu nami amang inang. Tahun 2007 macepait porsuk. Jadi mendaftar ma tu STT asa ujian. Bias, jadi biaya pendaftaran 150.000. Ali kulingkutan inukum ma si pengobat syatar mengalami persalian. Asa bui adong uang pendaftaran 150.000. I lingkutin hukum masuk mau tu STT. Jadi perbu ini
par seorang nino kodo tu hate sa tau gabi padita. Jadi amang inang dang loja natoras payuti huto bogas ni aka anakonna pinoparna marhite tangyangna marhite podana dang loja de bata payuti huto bogasta marhite hatana marhite hite panisiona di bagasan rohatta alani tinggil mahita asa saya dapotan hatuau kita siatu hatta. Amin. Martangi yang mahita. Ali Tuhan muliati madihu Tuhan. Marhilok-kilong. Habor siyaon ni ruasmi. Totu di bayi dahu ali Tuhan. Diha ka bibi reso iman melon. Dihilalah hami dua ali Tuhan. Sisihan muhami, hasian muhami, macai harga situ tu hami diho. Di siau kodo ali Tuhan, hosami, humoko bahami, maraburan, mudarmi, mamuri, sudi akan najat, dihadiron nami, dihajol mau nami ali Tuhan. Ganop tokido diuse oko mudarmi mamuri hami maparbadiai hami gabe badia hami dijulung gabe halomwan ni roham hami alelas ganop tokido ali Tuhan Kristen hami alehutod do kami dalan hamaguani marsako alay nang marsak ko ali Tuhan, dang luja aik payuti utorura, dakya luja hu ali Tuhan, mamakulingi hami, manisi hami, asa marhamu bau kami ali Tuhan, asa unang marmarah hami, asa bulang-bulang amu hami ali Tuhan, muliati madiho Tuhan, pajongjong mali Tuhan nakap parbapaan siramo di negaraon sian hagabipere so Immanuel aka pemimpin besar yang cakap takut akan Allah dapat dipercaya benci suap dumubi benci suap di tonga-tongani hamok kuson mangahut hebeng ni rakyat nuengon di negara nami on. Gabi marpugus hami ali Tuhan, mangai hami. Haturaparo torop ali Tuhan, rakyat nuaing. Dada ala sumamora negara namion. Sumali domoran negara namion ali Tuhan. Alela sumali ali Tuhan. Mokus ni deba, aka pemimpin nami. Roma ali Tuhan. Marite huriam. Manangyak ko nakapemimpin nami. Mamudai aka pemimpin nami. Mga leon sitiruon. Gabi aka pemimpin nahaposan. Tu negaraon. Muliati madiyo Tuhan. Immanuel. Adorang sobor hape ako punami siyan bona basugid. Nunga Immanuel. Saat na sila tuson Immanuel. Nunganing 70 tahun hagabi Immanuel tongdo mar Immanuel hami. Ali Tuhan. Ho madungan nami uju marsait kami. Ho madungan nami uju marsak kami. Ho madungan nami ali Tuhan uju marhuy hoy hami. Ho mahot dungan nami uju marbungarang ulu nami ali Tuhan. Hot maho huha biari hami sian nasa hasare poniroha. Tabay ma ruasmun na marumur 70 tahun, 20 tahun, 10 tahun, lebih 10 tahun. Jala hipas. Saya malas ni roha ala tarulia kahatuaw na baru. Tangiyon mali Tuhan tangyang namiyon di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari dimaita.
tangya koma peliata. Ale di batama namin na di Banua Gijang. Hodo. Hadoroan ni salut si leo na denggan. Doho nasa ulibasa na maulutus. Upasaat hami masian na nilomi tu hami. Pilihan nami tuho. Saya jalo megabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jelaramoti. Asa huparhasia kami pilihanon. Pati bulun harajomu. Di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marungan nami marhiti iti todim. Asalam mutanda hami godang ni sileo-leo mito hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhiti ti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliama namin na di Banua Gijang. Saya pinarbadi amaguarmu. Saya ro maharajamu. Saya saat malam meniroham di batong songon di Banua Gijang. Liama tuhami sa deron hanguluan siapa hari. Saya sama dosa nami songon panisa nami. Di dosa dengan nomor dosa Tuhan. Unang kami tu gitu pangujunan. Palua mahami sian pangaku. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hamu. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuhamu jala di pasaor homma damena tuto dimunabe. Amang Ina 1 menit kita duduk di kursi mendengar Rahel main biola. Segera setelah itu dia menyanyi, kita salam-salaman ke depan.
Abang Inang, sambil kita salam-salaman, mohon dibawa buku ini ke rumah. Ini buku renungan harian setiap hari sepanjang tahun, bahasa Batak dan bahasa Indonesia. Jadi hikmat Tuhan di sini dihadirkan dan hikmat orang Batak. Jadi misalnya di Torudo tangan mengido, itu ajaran tentang kerendahan hati ada di sini. Jadi firman Tuhan juga selalu mengajarkan supaya rendah hati. Abang Inang, Rahel akan menyanyi, kita sambil salam-salaman untuk pengganti uang kertasnya 65.000 mohon diberikan kepada Inang nanti di sini. Inang ya. Sekaligus untuk mendukung pelayanan saya Pendeta Siagian. Inang, kita dengarkan nyanyi Rahel sambil salam-salaman. Pengganti uang kertas 65.000 rupiah. Boleh jika ada
Lagu terakhir bahasa Indonesia, lagu terakhir. Terima kasih Pung. Kasih ya, Pung. Jelas. Kasih ya, Pung. Doakan Rahel ya, Pung. Supaya makin pintar memuji Tuhan. Supaya makin pintar memuji Tuhan. Amang Inang dan Olongan, terima kasih banyak sudah berkenan memberi waktu untuk mendengarkan Rahel menyanyi memuji Tuhan. Mohon didoakan Rahel supaya makin tambah tahun, makin merdu suaranya dan Tuhan makin senang mendengar dia bernyanyi. Terima kasih Nang, terima kasih Mang. Selamat hari Minggu. Horas, Tuhan memberkati. Berfoto dulu, Mang. Boleh ya, Mang ya? Kita berfoto dulu, Mang. Iya. Foto. Ayo foto. Foto. Ya, siapa saja ingin berfoto silakan. Rahel sini, Rahel sini. Iya. Ya, Rahel sini. Iya. Oh iya. Dekat si Rahel. Iya, ini yang panggil tubuh,